Vis Prezidan Ahmed Afif, manm medya rasanble, bann oditer ki pe swiv an direk lo medya sosyal, bonzour e byenveni dan nou konferans lapres dan lekel nou diskit lo bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer, Merkredi le 24 Avril 2024. Nou a konmans avek en somer bann desizyon, apre zournalis a ganny envite pour poz zot kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan ava reponn. Alor, nou a konmans ek somer. Konsey Minis in aprouv kad ki pou ganny servi pour relokasyon bann rezidan Praslin ki pe reste dan zanviron stasyon elektrik PUC Baie Ste Anne, ki'n eksprim zot dezir pour sanz landrwa reste. Konsey Minis in aprouv revizyon dan Polisi alokasyon later avek bi pour annan en prosesis pli transparan e ekitab. Konsey Minis in donn son sipor en proze devlopman lo zil Lasonpsyon. Swivan sa, Konsey Minis in aziste bay ki IDC i annan avek Gouvernman lo zil Assomption. Konsey Minis in aprouv sinyatir en lakor ekstradisyon ant Sesel e Lafrans. Konsey Minis in aprouve pour Gouvernman Sesel siny en lakor avek Lafrans pour lasistans ant sa de pei dan bann ka legal. Konsey Minis in osi aprouve pour annan en modifikasyon dan Kod Penal pour azout hate speech konman en lofans anba lalwa. Prezan nou ava envit zournalis pour poz zot kestyon klarifikasyon a Vis Prezidan. Bon, Vis Prezidan, in mansyonnen ki Polisi alokasyon later pour aprezan pli zis e pli transparan, zot in dir pli ekitab osi. Dan ki fason sa pou arive, eski piblik, petet bann later ki disponib pou ganny met dan domenn piblik, oubyen lalis aplikan pou osi dan domenn piblik, ki fason i pou vin trete? Bonzour tou bann zournalis e bonzour tou dimoun alekout. Parey zot konnen, lo kote later, in toultan en komodite ki byen rar. Toultan annan plis demann ki later ki disponib pour donn dimoun. E pandan bann lannen ki'n pase, in annan diferan kriter ki'n ganny mete, in annan diferan polisi ki'n sanze diran letan. Par egzanp, si ou pran avan 2017, ti senpleman annan en lalis ki dimoun ti met zot non, ti annan en dat, ti annan rezon ki zot ti donnen, ti annan kriter ki zot ti'n ganny mete, par egzanp, ou pa annan drwa apply si ou ti deza annan en bout later, oubyen ou ti annan apre ou'n vann, etsetera. 2017, zot ti vin avek lezot kriter ki ti ganny azoute. Par egzanp, ti dir zot pou get ou kondisyon sosyal, ou mwayen finansyel, ou dat ki ou'n fer ou aplikasyon. E zot ti redemann tou dimoun pour etabli vreman kot zot ete vizavi sa bann kriter. An 2020, zot ti azout en lot kriter. E sa lot kriter sete si ou annan mwayen finansyel. E zot ti set en kriter 850 000 roupi pour ou kapab konstri en lakaz. Si ou annan sa mwayen, Gouvernman donn ou priyorite pour kapab ganny en lakaz. Alor, pandan tou sa bann letan, kriter in sanze, i annan dimoun ki ti lo en lot lalis, dan en lepok ki ti annan en kriter, i pa'n vin met son laplikasyon neseserman azour, i annan ki'n zis nepli bezwen parski in fer en lot debrouy in gannyen. Nou santi ozordi kot nou ete, nou devret annan en lanvironnman ki kler otour bann aplikasyon. E sa ki nou'n deside, se ki premyerman, tou dimoun ki ankor anvi kapab ganny en later pour fer son lakaz, i bezwen met son aplikasyon azour. Ki sa i vedir met azour? Ou vin kot later e ou dir zot pour dir ou ankor enterese dan ou aplikasyon, byensir pou annan dat ki ou ti premye fer ou aplikasyon. E answit, Gouvernman pou met en kriter pour montre e demontre ou kapabilite pour finans en lakaz ziska 1.2 milyon roupi. Met en sonm ki kler. Akoz? Akoz dan lepase, ti napa en sonm. Apre ti met 850 000 roupi. Apre ti vin 1.2 milyon roupi. Apre ti dir, si ou pe konstri akote ou paran, kriter i 500 000 roupi. Alor nou santi, avek kou konstriksyon ki'n sanze avek letan, nou bezwen met en pri ki realis ozordi, e nou krwar 1.2 milyon roupi i en sonm ki ou kapab demontre ou kapab finans ziska sa kantite pour konstri en lakaz, e se sa kriter kler ki nou pou mete. Alor, apartir sa lannen, gouvernman retabli en lalis, met li azour, petet i a donn dimoun en dele letan pour vini, pour fer sir pour dir zot zwenn sa bann kriter, e answit fer sa polisi alokasyon baze lo la. So, tou dimoun ki pou lo sa lalis, ou pou ganny priyorite baze lo kan, depi kan ou pe espere, konbyen letan ou pe espere, e answit ou abilite finansyel pour pey en lakaz ziska 1.2 milyon. Se sa polisi premye ki'n ganny aprouve. Dezyenmman, gouvernman i osi santi pour dir i annan serten morso later ki zot annan, me ki napa lenfrastriktir. Savedir semen, drenaz, pour ariv kot sa bann later. E i posib ki annan serten dimoun ki kapab zwenn sa kou lo zot menm, zot pare pour zwenn serten konponan sa bann kou pour zot kapab ganny sa later. Alor, akoz pa fer en sitiasyon kot dan sa bann ka, lo en baz pilot, konman en proze, gouvernman a etabli en landrwa pour gete si sa i marse, e a dir sa bann dimoun ki pare pour devlop sa lenfrastriktir a zot kou, e gouvernman i a met sa a zot dispozisyon, me selman gouvernman a fer provizyon pour donn kouran, elektrisite ek sewerage. Selman zis sa morso semen ki petet li dan son bidze ozordi pa pe kapab fer, e alor i pa pe kapab devlop sa later, me si i annan dimoun ki enterese fer sa, sa osi ava vin en posibilite. E lot polisi ki gouvernman i santi, avek sa demann ki gran ozordi pour later, ki gouvernman i devret donn priyorite bann later pour bann bezwen rezidansyel, olye, par egzanp, met lo lalis osi bann dimoun ki pe demann later pour rezon relizye, pour fer en konstriksyon, keksoz relizye. Gouvernman i santi pour dir sa i pa devret dan bann kriter, i devret plito pour later pour rezidansyel, akoz napa sifizaman later. Eski sa nouvo polisi alokasyon i aplik pour bann aplikan ki'n deza annan en serten langazman deza, par egzanp, bann ki ti lo lalis depi lontan, ki zot pe espere, selman petet gouvernman ti'n koz ek zot e ti'n aprouv zot 500 000 roupi, zot sonm pli ba, i aplik pour zot tou? Mon krwar sa ki pour gouvernman pou dir, sa ki'n deza fer en komitman avek. Sa, byensir, si in deza donn ou en laprouvasyon, ou deza ankour pour ganny en later, zot pa pou retourn lo la. Me pour bann ki pa ankor ganny laprouvasyon, senpleman gouvernman pou dir ek zot, remet zot laplikasyon azour, gard zot dat, zis montre ou abilite pour kapab finans ziska 1.2, e se sa ki pou fer ou priyorite monte. Bonzour VP e tou lemonn alekout. Par rapor a sa pilot project pour development, pour sa bann dimoun ki annan the means to invest, eski sa osi i pirman residential ouswa we can... Pirman residential. OK. Apre, kekfwa ou kapab zis eksplike why dimoun pou bezwen basically go back to the government pour met azour ler, par egzanp, i annan dimoun ki lo lalis for a long time, you already have their names, you are well aware. Kekfwa why the need to remet azour? I enportan pour zot met azour, akoz i annan dimoun ki'n apply, apre i pa'n swiv tou bann kriter ki'n ganny demande pour li kapab prouve. Par egzanp, kekfwa i annan dimoun ki'n apply 10 an pase, i pa neseserman swiv tou keksoz pour dir, par egzanp, la ozordi nou pe dir fodre ou montre ou mwayen pour kapab pey 1.2. I pa okouran sa li. Son aplikasyon i la, me li pa pe vin devan. Be i posib personn pa pous li pour li vin prouv son ka. I posib, dan serten ka, par egzanp, sa dimoun 10 an pase ti annan en mwayen li. Me ozordi son mwayen in sanze, kekfwa i pli o. E alor, i pou zwenn sa kriter bokou pli vit. Alor, met azour ou aplikasyon, pa bezwen met dan ou lespri ki gouvernman i konnen ozordi ou annan en saler pli o ki ou ti annan 5 an pase, ou 10 an pase, ki pou fer ou priyorite monte. Alor, nou pe ankouraz tou dimoun pour vin kot Land Use e zot pou fer bann lapel. zot pou met serten dele letan ki dimoun pou bezwen vini, pou vin met zot aplikasyon azour, i enportan pou met li azour detanzaot. I annan serten lezot ka, par egzanp, i annan dimoun ki in met son aplikasyon, apre in fer en debrouy prive, in ganny en later li. Son non i ankor la li. E son non i ankor pe ganny konsidere. Me alor, detanzaot, i enportan pou met ou lalis azour. Eski i vedir osi ki bann dimoun ki lo lalis depi lontan, ki ti annan en serten langazman avek gouvernman, me ki zot pa pou kapab zwenn sa kriter 1.2 milyon roupi, eski i vedir ki zot pou ganny retire lo lalis oubyen zot pou ganny ofer lot servis petet ki meyer pou vini? Well, ou bezwen annan en laliny kot ou desinen lo lekel ki priyorite, parski ou napa bokou later. Ou konpran? Be alor, bann ki zwenn kriter pli vit. Kekfwa pou annan bann ki son abilite finansyel, dizon, i 1 milyon, i pa 1.2. I a bezwen kapab espere oubyen rod mwayen pou fer li ariv sa. Petet i annan en lot sours ki kapab mete, petet i annan en lot dimoun ki kapab ed li. Me selman ou bezwen annan en kriter ki ou desinen ki kler, parski i annan dimoun ozordi ki kapab zwenn sa kriter. E zot, nou pa kapab fer zot espere, akoz en lot pa ankor pare. So, i senpleman en sistenm pou fer sir ki pli vit posib nou degaz sa demann pou later, nou fer otan dimoun ki nou kapab, ki annan fasilite pou kapab pey en bout later, pou zot gannyen e zot bouze dan zot lavi. VP, par egzanp, dizon i annan families or individuals ki zot napa mwayen to reach that 1.2. Tenan kont ki it might, the older you get, basically, apre si ou annan lezot credit obligations, i fer li pli difisil to actually get a loan. But la mon pe mazin bann dimoun, bann fanmir ki very low income, mon kapab dir, like, at the poverty level. What's in it for them, konmsi? Or is there a whole different framework, or... I annan lezot mwayen. Par egzanp, i annan landrwa kot en dimoun pa bezwen al konstri en lakaz li. Akoz gouvernman i konstri en lakaz. E i fer zot ganny sa lakaz. Sa ki nou pe koz lo la, se alokasyon later. I annan dimoun ki dir ou, pa bezwen konstri pour mwan. Mwan, mon ava konstri mwan menm zis lo mon later. E se sa ki nou pe koz lo la. Pour sa bann ka ki ou pe koze kot dimoun ki vreman dan bezwen, i napa en lot, kekfwa pour rezon son laz, etsetera, i pli difisil pour li al prete. Pour sa bann, i annan bann lezot scheme ki egziste, e sa polisi pa tous sa bann. Si zot tonm lo lalis pour kapab ganny en lakaz, pa pour zot al konstri, pour zot ganny en lakaz, sa bann polisi, sirtou pour bann ki pli dan bezwen, kontinyen. Pa pe ganny sanze. VP, apre la ou pe dir sa, i fer mon realize, i annan dimoun ki lontan i lo lalis later, petet dan son 30 an, 35 an, i bann letan kot petet i ti pou kapab afford sa loan, e nou konnen sa bann dimoun si ozordi in ariv 50 an, in desot 50 an. Labank pa pou donn li sa valer loan ki bezwen, la ou pe gete, i pa lafot sa dimoun ki pe espere tou sa letan. Osi, eski zis petet pou retir zot lo lalis prezan? Non, pa neseserman ou retir zot. I pa lafot gouvernman osi ki zot pa'n gannyen, parski demann i bokou pli o ki later ki disponib. I en kestyon ki nou bezwen trouv en solisyon pour bokou dimoun. E otan ki nou kapab, gouvernman i annan scheme ki in travay avek serten labank pour ed dimoun kapab gannyen. E labank otan ki zot kapab, zot ede. Byensir, parler i en pti pe pli ser. Ou annan scheme ek HFC, kot gouvernman i osi ed dimoun pour kapab ganny en loan, malgre ou laz. I annan lezot dimoun ki ler laz in monte, zot rod en guarantor pour ed zot. I annan lezot dimoun ki dir, be ok, mwan, i pou reste lo mon non, me mon annan mon zanfan ki pli zenn, bokou pli zenn, pe travay, e li kapab donn en langazman konmkwa li ki pou repeye. E tou sa la ganny konsidere. Nou pa kapab kit dimoun zis baze lo zot laz e zot mwayen personnel selman. Ok, annan en lot pwen ki Kabinet in konsidere konsernan sa lagreman ekstradisyon ant Sesel ek Lafrans. Petet ki kantite akize oubyen kondannen Franse ki Sesel aktyelman, oubyen Seselwa kondannen ou akize ki lo teritwar Franse? Mon napa en sif konbyen dimoun i annan, me sa desizyon i pa baze lo demann la ozordi. I plito baze lo kree sa lanvironnman, sa lankadreman legal pour permet ki si zanmen i arive ki en Franse ki Sesel, e Lafrans i deside demande ki sa dimoun i ganny anvoye dan son pei pour al fer fas ek lazistis, ki nou annan en lankadreman, en lagreman ki pou determin anba ki kondisyon nou, konman gouvernman Sesel, nou pou tonm dakor pour anvoy sa dimoun pour al fer fas avek lazistis. I pli bon ou annan en lagreman, akoz sinon, tou keksoz pou baze lo diskresyon oubyen lo en desizyon lo bann kriter ki pa kler. Par egzanp, anba sa lagreman, gouvernman pe dir, si dizon sa dimoun ki zot pe demande pour li ale, sa demann pe ganny fer lo en baz diskriminatwar, lo en baz ki petet i annan pour fer ek politik, son krwayans politik, alor ou pe demande pour li al zize akoz sa. Nou pa krwar sa bann rezon i valab. E alor nou mete dan sa lagreman. I annan serten kriter ki sa ou bezwen zwenn, i annan en sarz kriminel, pour en keksoz kriminel, ki napa nanryen pour fer ek politik, ki napa nanryen pour fer ek prosekisyon akoz son kouler, oubyen son ras, oubyen son loryantasyon seksyel, etsetera. I bezwen en keksoz valab pour lakel ou pe demande. I annan de ka, par egzanp, si en dimoun in fini ganny pas en santans lo li, e i annan en peryod letan anba ki sa santans i kapab marse, me si sa peryod in fini pase, prezan in fini pase, ou pe esey demann fer sa dimoun tournen. I pa pou legal dan ou prop pei. Alor, si sa ki ou pe demande i pa pou legal dan ou prop pei, then nou pa kapab fer sa dimoun tournen. I pour bann rezon koumsa, oubyen si i pou tournen, i pa pou leka avek Lafrans, me si dan en pei kot sa dimoun i kapab ganny egzekite an rezon sa. Nou pa krwar, nou napa capital punishment, nou osi nou pa pou permet ki sa i ganny fer dan sa bann sirkonstans. Alor, i plito pour sa bann rezon, i plito en lankadreman. VP, just on that subject, parey ou'n konfirmen pour dir currently now there is not a specific, pardon, specific cases that you can communicate that would say, i annan Franse o Sesel, o Sesel an Frans, that would tonm anba sa. So, mon bezwen demann why again. Two reasons. Premyerman, mon konnen pour dir i annan lezot pei ki nou annan sa similar bilateral agreements. And number two, mon bezwen point out, over the past few years, Lafrans, as a sovereign state, is losing a lot of influence, both in Africa and in the Pacific. And the French government is doing a lot of efforts to try and rectify that. So again, why konmsi? It does seem, i byen, sa ki ou pe dir, like, i normal. Like I said, you have such ties with other nations, i normal sa. But why, out of the blue, particularly Lafrans, osi tenan kont pour dir their global influence pe redwir? OK, mon pa pou fer komanter lo zot lenfliyans global. Selman, mon konnen gouvernman Franse in toultan anvi annan sa lakor avek Sesel. Mon mazinen zot pe fer parey plizyer lezot pei. E pour nou, nou trouv li konman en lepa dan en bon direksyon. Akoz? Akoz ler ou annan en lakor avek en pei, sirtou Linyon Eropeen, ou pe montre ki ou fer keksoz dan latransparans. Ou, i pa baze lo diskresyon en lotorite dan Sesel, kan i pou deside pour dir en dimoun pou ganny ekstrade pour al fer fas ek lazistis dan sa lot pei. Mon krwar en pei ki annan sert bann lagreman lo lasistans mityel, legal, i en pei ki montre son respe pour lankadreman legal toulede pei. E ler ou annan bann tel lagreman, i met ou lo en lot nivo vizavi sa bann pei an term ou abilite pour ou kapab zwenn serten demann ki ganny fer. I montre pour dir ou pare pour kolabore avek bann lotorite zidisyer dan lezot pei, bann lotorite lapolis dan lezot pei. I montre pour dir ou menm nivo e ou pe kolabore pour anpes ki krim, e ozordi ou annan en kantite krim ki zot apel sa transnational border crime. E nou bezwen fer sir pour dir nou pe zwe lo pli o nivo. Kot nou annan lagreman ki kler pour nou konbat krim dan lemonn. Nou pe kolabore ek lezot pei ki pe konbat krim dan lemonn. Nou met nou lo sa nivo. Vis Prezidan, gouvernman in deside osi pour enkli hate speech konman en lofans dan Kod Penal. Akoz zot in vwar li neseser pour fer sa, e kwa egzakteman ki konsidere konman hate speech? Bon, hate speech, ozordi, parey nou pe koze la, i deza en lofans anba serten lalwa Sesel. Anba Penal Code, i deza en lofans, i deza en lofans anba Cyber Crimes and Other Securities, Other Crimes Act, i deza en krim. Sa ki Konsey de Minis in aprouve, se ki si zanmen i annan en lofans, par egzanp, en dimoun in atak en lot dimoun, in bat en dimoun, e ou kapab prouve atraver lenvestigasyon ki an plis ki zis bat sa dimoun, sa krim in ganny motive par hate speech. Savedir keksoz ki li in dir ki demontre klerman ki sa lofans ki in komet i relye avek son laenn pour serten keksoz anver sa dimoun. E ki kalite dimoun nou pe koze? En dimoun ki sa lofans, sa hate speech, i annan pour fer avek kekfwa krwayans sa dimoun, son krwayans politik, son larelizyon, son oryantasyon seksyel, son laz, i kapab vye, i kapab zenn, son dezabilite petet ki li annan. E serten dimoun, zot fer serten latak lo serten dimoun pour sa bann rezon. Zot ganny en motivasyon pour zot atake. E si i kapab ganny demontre pour dir an plis ki sa, ou ti pe fer li pour sa bann rezon atraver sa ki ou'n dir oubyen aksyon ki ou'n pran, sa lofans pour ki ou pe ganny prosekite, i ganny agrave par lefe ki ou'n met sa hate speech e ou'n montre klerman pour dir ou pe fer li pour sa bann rezon. Alor se sa ki nou pe aprouve. Sa bann lofans i ganny agrave par lefe ki ou pe met hate speech ladan. Nou konnen ki bokou Seselwa, dan bann moman lakoler, dan bann bagar, i annan lensilt, i annan zoure, sa osi i pou tonm ladan. Lensilt ek zoure, etsetera, i oke si ou pa pe fer li, i pa oke. Me selman, an term lofans, i pou ganny konsidere anba Kod Penal ozordi konman en lofans. Ou'n zour en dimoun, ou'n maltret en dimoun, etsetera. Pa neseserman hate speech. I en aktivite ki ilegal, ou'n fer li dan lakoler, zidisyer i a deside ki zot pou fer lo la. Sa ki nou pe dir, se si sa lofans pou ganny agrave, si i kapab montre pour dir sa bann aksyon ki en lofans, in ganny fer pour bann lezot rezon ki parey mon'n liste. La i vin, e sirtou hate speech, i demontre pour dir ou'n fer sa akoz sa bann rezon, then sa lofans, par egzanp, ou'n bat en dimoun, i vin pli serye prezan. I ganny agrave par lefe ki ou'n met hate speech ladan, savedir ou'n fer li pour sa bann rezon. En bagar, i ariv en lager, en dimoun i ganny prosekite pour atak en lot. I annan en lofans. Me i vin pli grav sa lofans si ou'n fer li akoz sa bann lezot rezon. Se sa ki nou'n aprouve. Lo kote Praslin, sa bann dimoun ki pou ganny relocate, eski zot annan en sif kantite dimoun ki pou ganny relocate, e eski zot in mazin en landrwa kekfwa pour met sa bann dimoun? Sa ki mon konpran, se ki ti annan plis ki 30 dimoun ki ti'n endike konmkwa zot anvi ganny bouze, sorti dan sa zone otour sa power station Baie Ste Anne. Me sa in varye apre en serten letan, akoz parey ou konnen, i annan louvraz ki'n ganny fer lo sa power station li menm, vibrasyon, lafimen, loder, etsetera, in redwir en kantite. E sa lalis ozordi in redwir. Mon konpran, i annan posibleman en 15 dimoun ki enterese pour zot sorti. Alor, polisi ki'n ganny aprouve, se ki pour bann dimoun ki deza annan zot propriyete, zot lakaz, zot later, dan sa zone demarkasyon, gouvernman pou ofer zot en later ek konstriksyon en lakaz ki pou vo ziska 1 milyon roupi, ki fer de sort ki zot a sorti dan zot lakaz kot zot ete, e zot bouz dan en lot lakaz. ki'n fini konstri. An retour, zot, zot rann sa propriyete ek sa lakaz kot zot ete avek gouvernman. Parski gouvernman i donn nou en lot later ek en lot lakaz. Se sa polisi ki'n ganny aprouve. VP, back to hate speech. We, par egzanp, la ou pe donn bann legzanp, it would appear to be between individuals. Dan pe lager, dan pe argue, discrimination, sexual orientation, et cetera. But, correct me if I'm wrong, I would presume ki sa, the inclusion of hate speech within the penal code will also extend to private entities and the government, right? Because, so basically, akoz it's not just verbal, it's written as well. So I would like to know, for example, how this would apply in the real world. How does one get prosecuted, for example, about hate speech? Because, like you said, I can argue with someone and say something, I don't know, racist or homophobic, or, but what if it's, or what if I'm posting something on Facebook against a government entity or a private organization? Does that apply the same way? Konnen, se pa gouvernman ki pou zize si sa keksoz i ganny regarde konman hate speech ou non. Se zidisyer. Lalwa i fer provizyon anba diferan lalwa, par egzanp, Cyber Crimes and Other Related Crimes Act. Anba Penal Code li menm, i dir kan en keksoz i ganny konsidere konman hate speech, tousala, sa pa nouvo sa, sa i deza la sa. Be se vreman ler sa ka i ava ganny ekoute par en ziz, i ava dir si i krwar sa keksoz ki'n ganny dir, in ganny dir dan konteks sa ki zot, zot konsider konman hate speech. Lalwa i fer serten provizyon li menm, serten definisyon. Me se pa nou ki pou deside. Se vreman zidisyer. Si par egzanp, ou'n met en keksoz lo Facebook, e ou santi pou dir, be, ou pa'n met nanryen ki montre en laenn pour en keksoz, ou ti pe eksprim en lopinyon lo en keksoz. Sa i parfetman normal sa. Me si, kekfwa, ou pa'n dir ek gouvernman, ou dir ek en lot dimoun en serten keksoz, me li sa dimoun i santi pou dir sa ki ou'n mete i hate speech. Se son diskresyon, se son pwennvi pour li, e li anmenn ou ankour. Ziz a deside si wi ou non, sa i konstitye hate speech, wi ou non. Se pa nou ki pou deside. Lalwa i zis fer provizyon pou dir, i annan sa ki apel hate speech, e si ou fer en lofans ki zot konsider sa lofans i annan pou fer avek keksoz diskriminatwar, e in ganny agrave par sa ki ou'n dir, then sa lofans i vin pli serye. VP, sorry. VP, les mon repoz sa kestyon a bit differently. Eski, par egzanp, i annan en eventuality kot, again, a private entity, a parastatal, or the government can sue someone for what they would define as hate speech? For example, as we know in Seychelles, people are very vocal on Facebook. So, for example, if I was to go on Facebook and there's a new policy, whoever, wherever department or MDA it may be, and I express my opinion, and my opinion is against what the policy is, can that be then be held liable for hate speech? And then the court process is something else, but is that a possibility? Onetman, mon pa krwar pou dir si en dimoun i ale, in tann en polisi gouvernman in anonse, i al lo Facebook e kritik sa polisi, mwan mon pa konsider sa konman hate speech. I ou lopinyon. I kapab siporte, i kapab dir non, i pa siporte. Me selman par kont, si dan pe mete, i dir sa boug i en boug ki lasosyete pa devret toler li. Sa CEO oubyen sa dimoun, i en dimoun ki fer mwan konnen kot ou pou war li, mon a bat li. Akoz i en boug ki pa kapab fer son louvraz. La ou pe vin lo en border kot en dimoun i kapab dir, be la ou pe fer en hate speech, fer dimoun pa kontan mwan personnelman. Dan bann ka koumsa, mon mazinen en ziz, ou met devan li, i a pas en zizman lo si i krwar la ou ti pe ankouraz vyolans kont en dimoun. Me sinon, non, mon krwar kritik en gouvernman, kritik en lenstitisyon, napa nanryen mal. E anfet, ofet, nou devret ankouraz li dan en sosyete demokratik. Me i annan fason ki ou fer li. Ou fer li byen, ou eksprim ou lopinyon dan en fason kler, ki pa met, ou pa pe akiz personn personnelman, ou pa pe kraz en dimoun pour kree laenn, se sa hate. E ou fer li dan en fason normal. Mon krwar si nou tou nou viv dan en sosyete ki sivilize, nou kapab ekout kanmarad, nou kapab toler kanmarad, me le moman ki ariv dan en sitiasyon kot ou pe viz vyolans anver serten dimoun atraver laenn, se la ki bezwen annan serten kontrol. Okay, sorry, last one from me. Again, so the definition ki I've found myself is abusive, threatening speech or writing that expresses prejudice on basis of ethnicity, religion, sexual orientation, or similar grounds. And then it goes on to say it has no single or consistent definition. So it does kind of leave it a bit open to, pardon, interpretation. Prezan, i fer mwan mazin, when you talk about hate speech, i fer mwan mazin the term hate crime. Maybe I'm mistaken, but to my memory, the last and only time I heard the word hate crime was when we had the unfortunate sabotage within the cathedral, I believe. Other than that, I don't remember anything. But then, for example, when we're having these things like these alleged gas attacks, you don't hear words like hate crime. So when this becomes law, konmsi mon pe esey imazinen, like, again, how is it gonna be written into law to ensure that it is actually not left to open interpretation? Because again, it doesn't have a single consistent definition, just like the blue economy. It's very varied, konmsi. So, I don't know, one judge or one lawyer might say this is a hate crime or this is hate speech, where another might not. So I'm just thinking of the real life application because it's subjective at the end of the day. Mon krwar i annan en kantite eleman ki pou a diskresyon en ziz pour li determinen. Me selman, par egzanp, legzanp ki ou'n donnen, dizon gas, evantyelman zot trouve lekel ki pe fer sa aktivite. I pa pou tonm dan kad sa lamannman ki pe ganny propoze dan kad penal, fodre amwen ki sa dimoun ganny trouve, i dir mon ti pe fer sa akoz mon pe fer sa kont etidyan, mon pa kontan etidyan, oubyen mon pe fer sa pour met en dezord akoz pour en rezon politik, oubyen mon pe fer sa akoz mwan mon annan en problenm mwan menm, e mon pe zis, mon kont dimoun, mon kont lenstitisyon. E si eksprim sa, son lofans ki met dezord dan landrwa, i ganny agrave par lefe ki in eksprimen osi pour dir i annan serten keksoz ki i annan laenn pour sa. Se tou. Prezan sa ziz ava ekoute egzakteman ki in dir. Si i pa'n dir nanryen, in zis ganny atrape akoz in met gas, then i a ganny prosekite pour met dezord, pa pour hate speech. Si i kapab prouve konmkwa ti annan keksoz pour fer avek son laenn pour serten keksoz, la i agrav son lofans, i vin en lot fason. Eski in etabli ki bann lanmann oubyen santans ki pou al avek sa kalite lofans? Well, tou bann lofans anba Penal Code i deza annan en serten paramet ki'n ganny etabli pour zot. Alor, i pou zis swiv sa ki deza la dan Penal Code. I pa vedir sa i en nouvo ki pe al ganny enkli. Non, non. Sa krim ki ou'n, dizon, bat en dimoun, oubyen ou'n fer vyolans kont en dimoun, i deza annan son bann penalti ki vin anba la. Me sa, i ganny agrave atraver sa hate speech. Alor, i pou swiv bann penalti anba sa Penal Code deza. Kabinet in deside osi pour aziste bay IDC lo Assomption. Zot in mansyonnen nouvo devlopman ki'n propoze osi. Eski nou pe koz en nouvo devlopman la, oubyen sa proze lotel ki in annan diskisyon lo la, ki nou'n swiv son EIA, ki mon krwar in fini aprouve? Eski nou pe koz lezot proze, lezot envestiser? E petet i annan dimoun ava dir osi sa bay 99 an pour IDC i tro long, petet i devret, petet kit plas pour en lot envestiser osi kapab annan en bay laba, lo en lot parti sa zil, ki mannyer i pou vini? Bon, IDC i annan en bay 99 an lo tou bann zil ki anba son kontrol. E sa in polisi depi, sa bay 99 an ti la depi 1994. IDC i annan en bay lo tou sa bann zil. Lefe ki IDC i annan en bay, i pa vedir napa lespas pour lezot dimoun. Par egzanp, tou sa bann lotel ki lo Desroches, ki lo Alphonse, ki lo Farquhar, ki lo Platte, ki lo Silhouette, se pa IDC ki pe run lotel. IDC senpleman annan en bay, IDC reprezantan gouvernman, se tou ki ete li. Alor son peryod letan, i senpleman en peryod letan ki ase gran pour li kapab donn en bay avek en lot dimoun, en sublease, parey nou dir, avek en lot dimoun ki li anvi envestir. Lefe ki IDC i annan en bay pa vedir ki lezot dimoun pa kapab envestir. Tou lezot dimoun in envestir lo bann zil. Pa IDC ki'n fer lotel, ki propriyeter lotel lo bann zil. Se bann dimoun prive. Alor lespas pour sekter prive i la li. Sa bay napa nanryen pour fer ek lespas pour sekter prive. Senpleman ki sa pe fer, se parske sa lenvestisman, e pour reponn ou kestyon, i menm lenvestisman pour lakel i annan EIA ozordi. Sa lotel ki pe al fer Assomption, i napa en lot envestiser, se menm lenvestisman nou pe koz lo la. Vi ki sa lenvestisman i baze lo en bay 99 an deza ki IDC i annan lo Assomption, me vi ki ti komanse depi 1994 ou 95, sa bay pou fini zis kan letan IDC i fini son bay. Alor, zis pour donn sekirite lo sa later, ki napa okenn argiman legal demen, konmkwa ou'n donn en lease ki ou ti napa en bay lo la deza ou menm. Zis pour fer sa kler, nou pe extend li pour fer li vin 99 an apartir sa lannen. Savedir, IDC i kontinyen annan en bay pour 99 an, parey annan lo tou bann zil, me lo tou bann larestan zil i pou fini 70 an. Dan 70 an apartir ozordi, apepre. Parske depi 1994 ziska la, ou'n preski 30 an, i reste ankor 69 an lo ou lease. Me alor, nou pe fer sir pour dir i annan plis ki 69 an apartir ozordi. Ki IDC, ki ler i ekrir son bay, i pou fer sir pour dir li annan, si i pe donn en bay 70 an avek sa dimoun, li, li menm, li annan en bay ki pli long ki 70 an. Zis pour fer sir sa balizaz i kler. Zis pour fer sa, i en teknikalite, nou fer sa balizaz pli long ki sa balizaz ki deza egziste, ki ou pe al donn sa envestiser. Eski legal pour aziste en bay dan milye, pa menm dan milye, konmsi dan en bay ki deza pe marse? Absoliman normal. Sa, menm de dimoun prive, mon kapab lwe ou en later pour 20 an, me mon deside renouvle li pour ankor 10 an, mon fer en bay pour 10 an. I standar dan gouvernman, i annan. Konmsi menm avan sa bay, avan i fini? Wi, menm avan i fini. Ou kapab fer. Mon a donn ou legzanp, mon krwar IOT, ler ti lwe later kot gouvernman, detanzaot zot extend sa peryod. Zot fer en lagreman pour extend li, menm ki pa ankor fini. I normal sa. VP, regarding the lease deposit of 20 million dollar. So, by my understanding, the information I've gotten, allegedly, the environmental impact assessment i pa ankor fini li. So, the thing is, how powerful is the environment assessment? Because, konmsi, should the assessment not be favorable, pour dir, par egzanp, it's gonna be too detrimental to the environment, normalman, the project should not go on. So, if the assessment i pa ankor fini, why is it that they've already made a deposit and you've already decided to extend the lease? What happens if the assessment is not favorable? Napa nanryen dan bann desizyon ki'n ganny pran ki afekte desizyon si wi, si non, si proze pou ganny fer. Sa ki nou'n dir se IDC son bay ek gouvernman pe ganny extended pour ariv 99 an. Napa okenn lease avek envestiser. IDC son bay ek gouvernman in ganny extended pour vin 99 an. Sa ki nou'n tonm dakor se, ler proze ganny enplimante, envestiser in ganny en bay ki pa ankor gannyen. I pou gannyen, i pou konmans son proze, enn fwa ki tou prosedir in ganny regilarize. EIA in ganny fer, in ganny son license pour li konmanse, in ganny planning approval, baze lo son plan ki in donnen, etcetera. Se la ki li prezan, i pou fer, i pou met lenvestisman pour li pey son lease e pour li konmans son devlopman. Se a sa pwen. Sa sonm pa ankor ganny peye gouvernman oubyen IDC. Sa ki desizyon ki gouvernman in pran, se ki si zanmen e ler proze i konmanse, kondisyon se ki annan en deposit lo son bay ki pou ganny peye. E kondisyon se ler i ganny peye, i vin larzan Consolidated Fund, larzan gouvernman. Selman dapre sa press release, i dir gouvernman in resevwar sa lease deposit. Non, gouvernman pa ankor resevwar. Si in word li koumsa, nou ava korize, gouvernman pa ankor resevwar okenn larzan. VP, this, my apologies. I need to go back to the question again. I feel it hasn't been answered. How vital is the environment assessment to the project itself? Because when I'm hearing you explain, it's like we're going, which is fine, normal, right? Like you said, it's standard procedure. We're going ahead with the project, but you have all these prior procedures, planning, et cetera, normal, tou sa. But my question is on the environmental assessment. What happens, konmsi? Like, what if you get an assessment that is not favorable? Konmsi, do they find a way to make it favorable, which means they might have to change structural plans? Konmsi, how dependent is a project, especially on an island like Assomption? If I'm not mistaken, there are whales that go by there. There's, I mean, the ecosystem laba of the marine life is quite important to Seychelles. What happens if the assessment is not favorable for such a development? Konmsi, what happens to the project itself? Mon pa'n zanmen dir pour dir proze pou ganny fer irrespective ki EIA i dir. Mon pa'n zanmen dir sa. Sa proze pou ganny fer a kondisyon ki zwenn tou bann kriter legal ki dan nou lalwa ozordi. Bezwen permisyon gouvernman. Avan gouvernman i donn permisyon, gouvernman bezwen fer sir pour dir ou'n zwenn tou kondisyon legal anba lalwa lanvironnman. So, zot pe swiv tou bann prosedir. Zot bezwen fer konsiltasyon piblik, zot bezwen fer scoping, zot bezwen prodwir en rapor final, sa rapor final pou ganny fer piblik. E swivan tou sa la, se la ki nou pou konnen ki rekomandasyon Minister Lanvironnman, e si zot krwar i en proze ki kapab ganny fer, gouvernman bezwen pran en desizyon. I a dir ek sa envestiser, swa wi, swa non, swa wi, me avek serten kondisyon ki A, B, C, D i ganny modifye. Se koumsa ki nou bezwen fer. Nou pa kapab zis dir, be i oke, be dan sa ka ou pa bezwen fer tou sa bann letid si ou ti pe al fer li tou fason. Ou pa bezwen fer tou sa la. Nou konsyan pour dir lanvironnman i en keksoz sansib, e sirtou dan en landrwa parey Assomption ki apepre 30 mil avek Aldabra, ki en landrwa sansib ekolozikman. Selman mon bezwen dir osi an menm tan, nou bezwen realize ki i annan pli gro danze ozordi ki met 40 lasanm lo Assomption. I annan bokou pli gro danze. I annan bann bato ki pe pase la ozordi. Gro supertanker ki pe pase la menm la obor Aldabra, akoz i dan obor Kanal Mozanbik, zot pe pas la toulezour zot. Sa bann ki la, ki nou, nou napa en kontrol lo la, parski dan delo enternasyonal, i prezant pli gro danze pour pa zis Aldabra, me Assomption, Cosmoledo, Astove, e pli o Farquhar. So, danze i deza la li. Nou, sa ki nou pe dir, se i vin pli fasil pour kontenir sa bann danze si ou deza annan en prezans ekonomik laba ki fer li posib pour annan, par egzanp, Coast Guard, bann dimoun ki annan bann lekipman pour ganny deplwaye toudswit, si zanmen enn sa bann gro danze i arive dan sa landrwa. Kontrer, la ou pou pli byen prepare. 40 lasanm avek en pe lenfrastriktir lo sa zil. Byensir, tou keksoz ki ou fer lo nenport ki zil, nenport ki landrwa, i annan en lenpak lanvironnman. Byensir pou annan. Parey nou'n fer Silhouette, parey nou'n fer lo Platte, parey nou'n fer lo Alphonse, Desroches, partou. Tousala i annan en lenpak lo lanvironnman. Me ou bezwen ganny regard pli gran portre. Eski i annan benefis ekonomik pour pei? Eski sa benefis ekonomik in ed ou devlop sa landrwa e protez lanvironnman plis? Mon krwar wi. Par egzanp, mon donn en legzanp lo Mahé, dizon pran kot Ephelia ti ganny konstri, ti annan lanmar. Avan zot ti konstri, ti annan en kantite konsern, be ki pou arive ek sa lanmar? Be sa lanmar i pli zoli ozordi. Pli byen ganny proteze, i annan en pon ki pas anler lo la, sa delo i prop, e akoz sa bann dimoun zot menm ki pe devlop sa, i anvi sa landrwa zoli e prop. E alor, i annan en benefis, en retonbe pozitiv lo lanvironnman avek devlopman. Nou toultan bezwen rod sa balans. Pa vo lapenn ou annan keksoz ki zis la, i pa donn ou benefis, e a lonterm, i menm kapab ganny andomaze. Akoz ou napa mwayen pour vey li. E ler ou anmenn en devlopman dan en landrwa, ou pli kapab kontrol sa landrwa, ou pli kapab protez sa bann keksoz ki annan sitan valer pour nou. E la ki sa devloper i osi in ganny sa bay 70 an, eski sa devlopman i le sel devlopman ki gouvernman pe prevwar pour Assomption, oubyen eski i annan plas pour lezot devloper antre lo sa zil? Mon pa kapab dir ou si pou annan plas, mon konnen Assomption i pti. E laplipar sa bann zil elwanye, zot pti. E de ki ou annan en devlopman lo la, i preski dir ou'n servi laplipar sa landrwa. E pou posibleman, e parski menm avek sa 40 lasanm, ti deza en konsern. Akoz 40 lasanm lo sa pti zil. Me si i deza en konsern, eski i annan plas pour lezot? Mon pa tro krwar. En pe parey lo Desroches, eski i annan plas lo Platte? Eski i annan plas pour lezot? Mon pa tro krwar avek sa grander ki i ete. Tou sa bann zil i ase pti. Assomption, par kont, li i en pe pli gran ki larestan. Me selman, mon mazinen i pou deza en devlopman ki pou met en pe presyon lo siperfisi e posibilite pour lezot devlopman. Wi, selman mon pa ti mazin devlopman zis an term lospitalite, an term lasanm, petet bann lezot servis ki mars en pe avek sa servis lospitalite. Ou annan en legzanp? Bann aktivite touristik, par egzanp, mon pe kote en nouvo lotel, nou war i annan bann dimoun ki annan bann pti bato konmela, jet ski, bann keksoz ki zot antre pour fer marse sa bann fasilite, bann lezot. Mon mazinen sa pou annan lespas toultan pour sa. Me selman pa bliye pour dir, pour ou kapab fer ou stasyonn ou loperasyon 500 mil ek Mahé, pa fasil. E mon mazinen sa dimoun ki etabli li laba, i pou bezwen en prezans. E si ou en pti loperasyon, ou pou al etabli ou laba, sa kou ki ou pou bezwen ou fer sa loperasyon pou osi o. Me wi, mon mazinen i pou ouver pour nenport ki dimoun ki anvi etabli li laba. Pour zot kapab met zot lof e pour gete si i marse. Par egzanp, si ou Assomption, mon mazinen i pou bezwen annan bann servis ki permet dimoun sorti Assomption pour al Aldabra. Me anmenmtan osi, zot bezwen fer sir pour dir sa kantite dimoun ki kapab fer sa bann traze i ase limite, parski ou pa anvi annan en kantite dimoun ki pe al Aldabra akoz i en landrwa kontrole. Par egzanp, ler ou sorti Assomption pour al Aldabra, zot bezwen get ou soulye, fer sir ou pa pe anmenn okenn bann pti zannimo ki'n pri dan ou sandalet, zot fer sir tou sa bann kontrol. Parski ou pa anvi entrodwir nouvo keksoz ler ou ariv laba. Me kantite kontrol akoz i sitan sansib sa landrwa. Alor, mon krwar lespas pou en pe limite pour tou kalite aktivite. E sa zil li menm, i pa en zil ki annan bann fasilite parey Mahé, en kantite lans, i annan en gran lans, en zoli lans aktyelman, me selman i pa bokou landrwa ki pou annan sa. Alor, kantite dimoun ki kapab etabli zot pou limite. E kou pour etabli ou laba pou osi, mon mazinen, diferan avek bann kou ki ou pou war Mahé. E konsernan bann rezidan Praslin, bann dimoun ki ti pe reste obor stasyon PUC ki pou deplase, eski bann ki pe deplase zot pe al dan en rezyon spesifik, dizon en bout dan Praslin ki zot pe al laba. Apre osi nou konnen ki i annan bann dimoun Praslin dan sa landrwa, zot ti pe esper konpansasyon, mon konnen ki gouvernman ti fer serten peyman lannen pase. Eski peyman konpansasyon pour sa bann dimoun in fini oubyen i petet annan en lot faz pe vini? E sa bann dimoun zot ki pe deplase, ki pe al benefisye avek sa lakaz, sa propriyete ziska 1 milyon roupi ki ou'n dir gouvernman i pou pare pour envestir ladan pour zot, eski sa i vedir ki si ti annan lezot konpansasyon, sa lenvestisman deza i pou kouver zot konpansasyon, oubyen zot pou still benefisye avek lezot, kwa? Non, mon krwar sa desizyon ki'n ganny pran yer napa nanryen pour fer ek lezot konpansasyon. Sa ki nou pe dir se, posib zot pa anvi reste dan sa landrwa, zot anvi sorti, al dan en lot landrwa. Me lefe ki ou pe deplas en dimoun, ou bezwen kapab ofer li alternativ, parski i pe deplase akoz en rezon ki napa nanryen pour fer ek li. I annan pour fer avek en desizyon pour etabli en santral elektrik dan en landrwa. Alor, li ou bezwen ofer li. Sa dimoun ki'n fer li oblize deplase, i bezwen ed li pour li deplase. Me sa kestyon konpansasyon i annan pour fer avek en lot rezon. Se lasante. Alor sa i reste. Si ou annan ou rezon lasante pour lakel zot pe donn ou en konpansasyon, sa i en lot size, i pa devret marye avek sa. Otan ki mon konnen i pa marye avek sennla. E lefe ki zot pe deplase, ki arive avek landrwa kot zot ti pe reste? Sa gouvernman pou servi petet pour extend sa power station, zot pou fer sir ki lezot dimoun pa rantre dan sa bann lakomodasyon kot sa bann dimoun pe sorti? Sa ki nou konpran se ki PUC, akoz parey ou konnen PUC in fer kantite sanzman dan sa landrwa. Parey mon ti pe dir, nepli annan sa bann vibrasyon, nepli annan sa bann lafimen, nepli annan sa bann loder e polisyon ki ti annan oparavan. E PUC santi pour dir li i annan posibilite pour li gard serten son bann staff obor dan sa landrwa. E zot, i pa pou fors personn, me sa ki anvi, zot kapab reste la. E i annan serten rezidan ki'n menm eksprimen ki zot oke kot zot ete. Alor, PUC, gouvernman ek PUC ansanm, zot a deside ki zot pou fer ek sa bann lakaz. Me selman i pou plito pour PUC, pour li tenir son bann demann ki li annan. Sa bann dimoun, eski zot pou kapab al rod kekfwa zot later, konmsi kot zot anvi met zot lakaz menm, oubyen gouvernman ki pou donn zot, ki pou swazir? Sa ki gouvernman in deside se pour met later de kote Marie-Jeanne. Kot Marie-Jeanne, e se sa landrwa ki gouvernman pou rezerv en morso pour deplas, pour konstri nouvo lakaz pour sa bann dimoun. Apre boner ou'n mansyonn 15 dimoun, nou pe koz 15 household oubyen petet dan sa 15 i annan plizyer, i kapab annan senk ki dan en sel lakaz, ki mannyer i vini? Nou pe koz 15 lakaz. Si i annan de trwa household ladan, nou pe get lakaz. Alor sa ki the head of the household, zot a fer zot laranzman, se nou, nou pou senpleman donn zot sa opsyon ki zot pe perdi, ki zot in deside zot pa anvi reste la. Alor nou pe fer sa fasilite ki ler ou sorti, ou ganny lakle pour antre dan en lot landrwa san okenn lezot kou adisyonnel, si ou antre dan en lot lakaz. E zisteman, la ou'n mansyonn household osi, fer mon realize, par egzanp, dan en lakaz ki annan diferan household, nou pe koz sa lakaz, tou dimoun dan sa lakaz i bouze, oubyen si kekfwa i annan en fanmir ki anvi ale, larestan i anvi reste, pa konmans koumsa? Nou pe rod pran sa lakaz ek sa later pour PUC, tou dimoun ki la i sorti. Prezan si zot tou zot ganny lagreman, zot pou antre dan sa nouvo lakaz ki'n ganny fer, sa i depan lo zot. Me selman nou, nou pe rod sa propriyete e tou dimoun i sorti ladan. VP, just, i pou ganny, so the konstriksyon sa bann lakaz, i pou ganny financed by government or PUC or a mixture? Sa gouvernman i a deside, selman otan ki sa dimoun i konnen, li pa pou finans li. Li, i ava ganny son lakaz ek son later, e an retour, li i rann sa propriyete, sa lakaz ek sa later kot i ete, gouvernman. In fini pare sa later, oubyen zot pe al demarke prezan menm? Zot pe fer le neseser, mon krwar zot in fini trouv landrwa, Marie-Jeanne, e zot pe fer le neseser prezan pour met sa bann lof devan bann dimoun. Nou'n ariv a lafen nou konferans. Nou dir mersi bann zournalis ki'n prezan. Mersi pour zot ki a lekout. Ziska laprosenn fwa. Orevwar.